CSR, nou ena enn counselling unit, nou ena bann sikolog, nou ena bann social workers ki travay avek nou bann zenn. Alor, se deza la. Me seki inportan note osi, ki sa problem de drog la, se enn problem ki pe tous lemond antie. Selman a Moris, nou inn ase proaktif. Le Premie Minis limem finn al ver United Nations, nou vinn avek sa program de Get Connected la, nou pe pran bann mezir ki fo. Alor, biensir, nou bizin met tou le sans de nou kote avek le program Get Connected, avek lapor du ministère de la Santé, avec les professeurs et le counselling unit du ministère, le travail se fait. Mais bien sûr, il nous faut toujours essayer de donner encore plus de soutien aux jeunes. Nou deza ena enn travay ki pe fer. Alor, mo bizin dir li, se pa akoz d'enn ka, me le travail se fait déjà. E nou bien kone ki bann ka ki nou aprann, li enn zafer extrememan inportan pou nou. Sak ka nou fer swivi nou, avek lapolis, avek le ministère de la Santé, avek le Crime Prevention Unit, avek, comment ça s'appelle déjà, la brigade des mineurs, tout se fait. Alors, quelquefois, on entend des choses. Moi aussi, ce matin, j'ai regardé les journaux, mais il y a le travail de suivi à faire e nou bizin asir nou de ki finn arive exakteman. Le ministère de la Santé pou donn nou bann rapor, lapolis pou donn nou bann rapor. Nou pa kapav al ke sir sa ki nou lir lor zournal, il nous faut aussi prendre l'information exacte de bann otorite, de bann instans.